coming in to visit us, so she should style up and do some beautiful jumps. Is the best looking crocodile on the river, this one. We won't tell you who named her. She's lovely, but she's a beautiful blonde colour actually, so up in the sunlight. It's a blonde, gold or yellow is the colour they call it. Here she comes, yeah. But she's not slow. She might be beautiful, but she's not slow. Just hold it up high, she'll style up for it. Dit is een vrouwelijke krokodil. En we zitten op een jumping crocodile-cruise. En ze voeren ze hier varkens en kippen. En wij kunnen zo een mooi shotje maken van een mega grote krokodillen. Deze is in ieder geval een metertje of 3. En Marielle probeert natuurlijk de topshot te creëren. Nu is ze weg. Oh. It doesn't matter how big you are, half time change sides. What happened was